ฮัลโหลสวัสดีครับครับไปครับฮัลโหลครับเรียนหรือยังอะไรนะครับเราไม่ได้เรียนไม่ได้ไปแป๊บนึงครับมาครับอะไรนะครับถามว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมไม่ได้ไปโรงเรียนเลยครับอ่ะ writing topic ของ you คือ in the future ช้าๆหน่อยนะครับเพราะเป็น topic ใหม่ยายเดี๋ยวมาหนึ่งครับได้ครับมาอะไรครับเป็นไงบ้างมั่นใจไหมครับลองเล่าไอเดียให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับอยากฟังก่อนนี่คือเรื่องนี้ใช่ไหมครับใช่ใช่ก็คือเหมือนว่าไอ้รถที่แบบว่ามันขับเองได้ครับแบบว่าไม่ต้องมีคนขับครับคือบอกว่าอธิบายข้อดีลงไปในพารากราฟหนึ่งครับแล้วก็แยกเป็นพารากราฟสองก็คือเป็นข้อเสียครับก็คือข้อดีก็บอกว่ามันอ่าลดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ครับแล้วก็แล้วก็บอกว่าคือด้วยความรถยนต์นะครับมันบอกว่ามันไม่เหมือนมนุษย์นะที่บอกว่าไม่สามารถพวกพวกรถยนต์พวกเนี้ยครับพวกระบบ AI มันไม่สามารถแบบว่าโดนเขาภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับแบบที่เขาเรียกว่า distract อะครับแบบว่าไม่สามารถโดนกวนจากไอ้พวกก็คือแบบมันไม่ใช่มันใช้ไม่ใช่ human error มันไม่เกิดถูกไหมใช่ครับอ๋อ ส่วนข้อเสียก็แบบว่าแบบโดนแฮ็กง่ายครับเพราะว่าไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนี้ครับมันสามารถรู้หรือว่าแบบล่วงรู้ข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของได้ครับแล้วก็พวกพวกแบบว่าพวกมิจฉาชีพทางอินเทอร์เน็ตนะครับเขาก็จะมาแบบแฮ็กข้อมูลเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีการแบบว่าแบบมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะแบบเวลาอ่านโค้ดหรือว่าใส่โค้ดของตัวระบบครับก็อาจจะแบบใส่แบบอาจจะเป็นโค้ดที่แบบผิดอันนะครับเขาเป็นโค้ดผิดแล้วมันก็ระบบมันก็รวนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้แบบว่าแบบอยู่ดีก็เร่งเครื่องไปเองแบบว่าโดยที่ไม่ได้จำเป็นครับก็อาจจะยากที่จะแบบว่าควบคุมความเร็วของตัวเครื่องยนต์นะโอเคเราคิดเห็นยังไงกับท็อปิกนี้ถ้าโดนเรื่องอันนี้พี่ถามว่าสมมุติว่าโดนเรื่องนี้จริงๆว่าท็อปิกนี้พี่ยังไม่เคยเห็นยูไปเอามาจากไหนอ่ะอันนี้ผมไปเอาจากแคมเบริดจ์นะครับอ๋อเป็นคัมเบรดเล่มที่เล่มที่16ครับ
อ๋อก็ว่าอยู่เพราะไอยังไม่เคยเห็นแสดงว่าอยู่ ผมเอาหัวข้อนี้มาว่าแบบว่า ยังยากครับอันนี้ความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าตัวติวเตอร์นะครับเพราะพี่ล็อกไว้ที่15แล้วเขาพี่ฟรีซทุกอย่างเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวใหม่สำหรับพี่ก็เลยแบบอยากได้ไอเดียแล้วแต่ว่าตัวนี้สิ่งที่ต้องเขียนก็คือเป็น pros and cons หมายความว่าต้องเลือกฝั่งนะครับส่วนตัวเรดาร์มองว่ามันเป็นไปได้ที่จะมีข้อดีมากกว่าถูกไหมฮะถูกป่ะ settle กับนั้น alright อ่ะเรามาไล่ดูตัวภาษานะครับพี่ไม่ได้serious หรือว่า fix มากในเรื่องของไอเดียเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้อง research ก่อนเขียนนิดนึง let's say ว่าอย่างน้อยสักตัวอย่างหนึ่งที่มีตามท้องอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ต้องมานั่งดูก่อนรีวิวก่อนคร่าวๆแล้วก็ค่อยมาput into practice โอเคทีนี้ลองมาไล่ดูครับผม intro อยู่นะครับ in this technology driven world AI has increasingly become associated with human life ตัวนี้มันพี่มองว่ามัน redundancy ไหมเพราะว่า become คือ verb ถูกไหม verb ช่อง3แล้วอยู่ใช้ associated ก็คือ verb ต่อถูกป่ะ is that correct อันนี้จะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับอย่าใช้หมายถึงว่าถ้า become เลยครับ become feasible let's say ว่าต้องเป็นแบบ feasible เป็นช่อง3ไปเลยหรือว่า become comfortable งงที่พี่สื่อไหมมันต้องตามด้วย adjective ไปเลยนะครับหรือว่า is related to ถูกไหมถ้าอยู่ต้องการแบบไม่ตัด become ออกก็จะเป็น is related to นะครับหรือว่า is in relevant to ก็ได้เหมือนกันโอเคไหมหรือว่า is นะครับ associated with ที่ you mention ในกรณีนี้โอเคนะเข้าใจที่พี่สื่อเนาะไม่งั้นมันจะตีกันไม่เป็นไรฝึกเขียนไปก่อนนะครับมีติวเตอร์โค้ชอยู่แล้วนะฮะละเอียดเบอร์แบบพิกเซลนี่นาโนนะฮะ โอเคไหมอยู่ไม่ต้องกดดันนะไม่เป็นไรอันนี้เขียนนานไหมครับขอเช็คหน่อยอันนี้คือ writing นะผมยังไม่เคยจับเวลาครับเพราะว่าเขียนโฟล์คร่าวๆก่อนก็ได้สมมติเขียน2 ทุ่มเสร็จกี่โมงที่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเวลามันจะเป๊ะหรือเปล่าแต่ว่าประมาณถ้าไม่เขียนประมาณตอนบ่ายสองประมาณนั้นครับบ่ายสองติดประมาณครับโอเคประมาณแบบเอางี้พี่อยากให้เราเขียนลองทำไม่แค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาหรอกเลยได้เพราะว่าไอเชื่อว่าอยู่เขียนทันนะครับประมาณนี้ unbelievably transforming several types of transportation modes by converting them into auto numerous vehicle is common ตัวนี้ยังไม่มี subject plus verb เพราะว่าตัว subject คือตัวนี้ถูกไหมเป็น gerund เพราะฉะนั้นอยู่ต้องการ predicate ในที่นี้คือตัว verb นั่นเองพี่ก็เลยไฮไลท์เป็นสีนี้ไปนะครับอันนี้เพิ่มเข้ามาทีนี้พอเราใช้ y ตัวนี้ให้จำไปเลยว่ามันจะตามด้วยนะครับ present นะหรือว่า past continuous tense นะครับตามหลักโอเคนะ where อย่างเช่น why อะไรครับ where it นะครับ it was นะครับ increasing ก็ได้นะครับ number of บลาบลาถูกไหมไล่ไปแต่ถ้าเกิดว่าถ้าสังเกตแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยอยู่เขียนเป็น positive กับ negative consequences ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเปิดเนี่ยต้องเป็น whether มันจะตามด้วย or not อยู่แล้วนะครับ whether or not okay yeah and then อันนี้คือถือว่าผ่านในแง่ของ concise นะครับลองเช็คที่ attachment พี่คิดว่าฝ่าละก็คือ perfect นะครับในเรื่องของไอเดีย reader attention ก็ดูทรงแล้วเนี่ยหมายถึงว่าตัวโจทย์เนี่ย fix ให้เราเขียนเป็น widen นะครับ widen perspective นะครับแล้วก็ narrow to นะครับ specific งงไหมหมายความว่าต้องเขียนก่อนว่า general claim ว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของ mode of transportation
แต่ทีนี้สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเราใช้ AI เข้ามา apply ตัวนี้มันจะเป็นการ hook reader attention นะครับตัว thesis statement ก็ต้องเข้าใจได้ว่า you เขียนมา concise กับ precise พอสมควรนะครับโอเคก็ถือว่า perfect ให้ผ่านนะครับน่าจะอยู่ที่แบน7ละสำหรับ intro ผ่านครับผ่านไปแล้วคอมเมนต์ทีนี้วิธีการดูเนี่ยพอเราจะเกรด essay อะไรก็ตามแต่น้ำหนักเนี่ยลำตัวหรือว่า body 1 2เนี่ยจะมีน้ำหนักมากที่สุดให้เราคิดซะว่าintro กับพี่คิดอย่างนี้ intro กับ conclusion เท่ากับ1ใน3 body 1 body 2เท่ากับ2ใน3งงไหมเพราะฉะนั้น body จะเท่ากับ intro รวมกับ conclusion โอเคป่ะ body ตัวที่1นะและ body ตัวที่2เช่นเดียวกัน In this fast-paced period the expansion of automobile industry has been prevalent nationwide statistically ก็คือเป็นการ report ถ้าเราจะเปิดตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการ report นะครับ rate of population mortality has dramatically increased ถามว่า dramatically increase หรือเปล่าพี่มองว่ามันไม่ realistic ตัวนี้ความตายเพิ่มขึ้นแบบมันน่าจะเป็น constant มากกว่าถูกไหมเขาตายกันแบบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นถูกไหมงงที่ไอสื่อไหมตายทุกวันตายแล้วไม่ต้องอยู่แล้วนะโอเคlet's say ว่าแบบ mortality มันน่าจะเป็น constant พี่คิดว่าไม่น่าจะเป็น dramatic น่าจะเป็นพวกแบบ graph มากกว่า is that right okay increasing car accident นะครับ car accident หรือว่าอาจจะต้องปรับเป็น the prevalent นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ได้แล้วล่ะ of นะ a number of car accident จะเคลียร์กว่านะครับแม้ไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้อันนี้เพิ่มให้ใช้ for decade ถ้า for decade ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสมมุติอยู่จับ decade พวกนี้เนี่ยให้เราจำไปเลยว่ามันเท่ากับ sin for โอเคไหมเพราะฉะนั้น sin for เนี่ยจะตกอยู่ใน present perfect tense เราต้องเช็คเลย have has นะครับหรือว่าbeen ถูกไหมถ้าเป็น passive หรือกรณีที่ตามด้วยverb 3 that's it นะครับอันนี้คือเสริมให้เฉยแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาพออารมณ์รวยได้เพราะในทาง writing ภายใน30นาทีมันมีโอกาส error พวกนี้อยู่แล้วเขาจะมองว่าเป็น error free นะครับ however machinery engineering development of enhancing the vehicle operative system ก็คือเพิ่ม will possibly be introduced ตัวนี้พี่คิดว่าสมมติอยู่พอเราเขียนเนี่ยให้เราด้านนึกอย่างนี้นะครับอันนี้เสริมให้นะเพราะว่าเราไม่สามารถจับทุกอย่างมาเรียงกันขนาดนั้นได้ความหมายคือเราโฟกัสที่ตัว introduce ถูกไหมครับปกติแล้วเนี่ยพอเราพูดถึง introduce มันจะเป็นคำที่มาเป็นแบบ firstly introduce นะครับหรือว่า first initially mention นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าบอกว่า will possibly มันเป็น50-50แต่ความจริงก็คือมันถูกเซตว่าแบบ introduce for sure is that right that's it อันนี้ลองไล่เช็คเพราะฉะนั้นเราจะประหยัด word limit ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่น firstly introduce หรือว่าก็คือ will be ก็ได้ will firstly be introduced โอเคหรือว่า will initially be mentioned upcoming future for the purpose of reducing the problem of car crash อันนี้คิดว่าไม่น่าจะเป็นคำว่า problem เป็น incident ไปเลยได้ไหม หรือว่า car crash เราเพิ่ม incident เข้าไปข้างหลังอย่างนี้ดีกว่า is okay หรือว่า circumstances ก็ได้เหมือนกัน incident เขียนผิดแน่เลยthat's it นะครับถูกไหมมันจะเคลียร์ขึ้นนะครับเพราะว่าคำว่า car crash เนี่ยมันเป็น problem อยู่แล้วถ้ามองเราบอกปัญหาของ problem hit อยู่แล้วว่าเป็นหมายถึงว่า car crash hit อยู่แล้วว่าเป็น problem ทันนะครับ as autonomous car are programmed with AI system
มายถึงว่าถูกโปรแกรมใช่ไหมครับสมมุติพี่ปรับนะ integratedly integrated ได้ไหมโปรแกรมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าลองใช้คำศัพท์พวกนี้นะครับเพิ่มเติมคิดว่านะอันนี้ word choice ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องเช็คกับ Cambridge ซึ่งพอเราเช็คกับ Cambridge ปุ๊บคือต้องเงียบเพราะว่าพอเราผิดแล้วมันพูดไม่ได้ โอเคไหมนะโอเคประมาณนี้ พี่ก็เลยบอกว่า consult dictionary สำหรับ IELTS คือ Cambridge นะครับไม่ต้องจริงๆแล้วมันจะมีเว็บไซต์อื่นอีกเยอะแต่ว่าช็อตคัทสำหรับการเตรียมตัวคือ Cambridge ใช่ไหมบางทีเช็คแคมบิดแล้วก็งงๆครับว่าบางทีแบบว่าเยอะมากครับแบบมันเยอะ หลายไปเยอะมาก กลายเป็นว่าพอเราเช็คแค่คำหนึ่งต้องมานั่งเสียเวลากับการอ่านทั้ง whole sentence ที่เขา introduce หมายถึงว่าที่มันมีในเว็บไซต์ถูกไหมแต่ว่าคือเช็ค Cambridge เนี่ยเราหาเวลาไปพี่ไม่ได้ต้องการให้เรามานั่งเช็คในช่วงเขียนนะอันนี้เรด้าเข้าใจใช่ไหมครับหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่า timing 30 นาทีที่อยู่ต้องเขียนให้เสร็จเนี่ยภายใน300 word เนี่ยก็คือให้เขียนไปเลยเป็นแบบ free writing ไปเลยหมายถึงในแง่ของไม่ต้อง interrupt กับตัวอื่นแต่ทีนี้เนี่ยสมมติว่าอยู่ไม่ชัวร์ในเรื่องของการใช้คำศัพท์ให้เอาเวลาส่วนนั้นไปใช้เพราะว่าพอเราอ่าน Cambridge มันจะเสียเวลานะถูกไหมอยู่ไม่ได้เสียเวลาเลยเหรอมันจะต้องแบบโฟกัสกับการอ่านสมมุติเรา list มาอันนี้เท่าที่พี่อ่านนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่เป็นเหมือนกันไหมหมายถึงว่าสมมติเรา list มาสัก5 คำก็คือไปแล้วประมาณ10 ถึง 20 นาทีถูกป่ะประมาณนั้นใช่ไหมเป็นเหมือนกันถูกไหม alright that's it with an AI system นะครับทีนี้พี่คิดว่า news equipment ต้องพูดไปเลยก็ได้ equipment หรือว่า new แบบ facility of นะฮะ seen อย่างเงี้ยได้ seen as AI system น่าจะดีกว่านะครับโอเค it's okay the robotic operation เพราะว่าคำว่า AI เนี่ยมันถือว่าเป็น technical term และอยู่ต้องเขียนด้วยนะว่าเป็น artificial intelligence เพราะว่าห้ามเขียน abbreviation ใน academic writing ถูกไหมเข้าใจคำว่า abbreviation เนาะก็ย่อครับno abbreviation นะครับสมมติอยู่บอกมิสเตอร์อะไรเงี้ยไม่ได้หมายถึงว่าแบบ abbreviation ในที่นี้อย่างเช่นสมมติบอกว่าUNESCO ถามว่าได้ไหมมันก็ฟังได้แต่ว่าสุดท้ายถ้าเป็น WHO ที่เป็น common มัน depend น่ะมันต้องเบอร์ใหญ่ต้องใหญ่ๆต้อง around the world แต่ว่า AI เนี่ยให้วงเล็บจะดีที่สุดโอเคไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึง UNESCO กับ WHO มัน possibility ในการเขียนอย่างนี้ได้ถูกไหมแต่ว่า recommend แล้วกันนะครับถ้า play safe ก็วงเล็บให้เขาหน่อยนะครับสมมติ WHO เราทราบอยู่แล้วเป็น World Health Organization ใช่ไหมก็เขียนไปนะครับอันนี้คือฝากไปนิดนึงไม่ต้องซีเรียสthe robotic operation will not definitely be interrupted and distracted by phone alert. No. พี่ขอเสริมนะฮะได้ไหม factor contributing to hazards or in a difficulty which can be seen as phone alert มันดูแบบมีความ formal มากกว่างงไหมอันนี้ recommend เฉยๆนะจริงๆแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขียน hit อย่างนั้นเดี๋ยวกลัวลงไปที่แบน6เพราะเท่าที่อ่าน6มันจะเป็นทรงนี้ซะส่วนใหญ่ โอเคไหมไม่ serious นะครับพี่ support เราเต็มที่โอเคแต่ว่าได้อยู่แหละนะครับ absent minded as human อันนี้คำศัพท์ดีนะครับต้องชื่นชมนะ resulting in causing a higher possibility of concentrating on avoiding crashing into object แปลว่าอะไรวะเดี๋ยวนะเขาเดี๋ยว
หมายถึงว่าแบบกันถูกไหมเป็นการป้องกัน Additionally it lessens traffic congestion which eliminates the frustration of getting stuck in overcrowded อันนี้ sentence นี้ดีนะครับ hit highlight ไปเลยผ่านครับ robotic system detect robotic system กับ operation ตัวเดียวกันถูกไหมใช้ pronoun reference ไปเลยครับเพื่อดึง concise อยู่ใช้อะไรครับ this ถูกไหมหรือว่า it ไปเลยทันทีพิเศษไหมหมายถึงว่าเรา mention ตัวนี้ถูกไหมนะครับ where road reconstruction is proceeding กำลังไม่แน่ใจว่าตัวนี้พี่คิดว่า is under constructed ดีกว่าหรือว่า under construction ใช่ไหมพี่ว่าคำสองคำนี้น่าจะฮิตกว่านะโอเคไหมเพราะเราพูดถึงการสร้างถูกไหมการ location เดี๋ยวมาหนึ่งครับได้ครับมาแล้วครับโอเคประมาณนั้นทันนะทันที่พี่สื่อนะครับไม่มีอะไรครับคือพอเราบอกว่าแบบ several road reconstruction is under constructed หรือว่า under construction มันเคลียร์กว่าว่ากำลังสร้างและสร้างไม่เสร็จสักทีหนึ่งเช่นทางด่วนพระราม2ใช่ไหมฮะทางด่วนปะไม่แน่ใจที่ขึ้นเสาอยู่เนี่ยเขาจะทำ MRT หรือว่าอะไรอ่ะพี่ไม่แน่ใจแต่ว่ารถติดหนักมากเลยไปไม่ได้เลยเส้นนั้นเราได้ออกไปข้างนอกไหมขับรถไปข้างนอกไหมไม่ได้ออกอยู่แต่บ้านครับโอเคที่คอมเมนต์แบบในเรื่องของ vocabulary ก็จริงๆแล้วมันก็ถือ impressive แล้วนะครับ vocabulary เนี่ยเราก็อาจต้องดูในเรื่องของ word choices เยอะๆนิดหนึ่งนะครับก็คือเพื่อดึง naturally writing นะประมาณนี้นะครับ grammar structure พี่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ wide range ละนะครับก็ถือว่าทำค่อนข้างดีแต่ว่าอยาก remind ในลักษณะของเป็น meaningful sentence ก็คือพอเราเขียนประโยคยากๆแล้วเนี่ยผมต้องมานั่งเช็ค meaningful sentence ว่ามันล้อไปด้วยกันหรือเปล่าอันนี้เคลียร์นะอย่างเช่นสมมุติเราใช้ as เนื่องจากนะครับสมมุติเราใช้ because or do ต้องเช็คดีๆว่า meaning มันต้อง contradict ประมาณนี้เพราะฉะนั้นในภาพรวมของเราแค่คุยเรื่องเพราะตัว structure กับ idea ไม่ต้องแตะและพอดูทรงแล้วไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมโอเค that's it ขอลงล่างนะครับวันนี้คอมเมนต์2เรื่องนะ stark contrast ก็คือ in contrast ถูกไหม in terms of security are vitally concerned causing it จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเพราะเราเขียน sentence เนี่ยสมมุติเราจะจบอย่างนี้ครับพี่สอนอย่างนี้ SV สมมุติเราบอกว่าอันนี้พี่คอมแพงง่ายๆนะ I swim อันนี้ clear ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่า it is มันก็ต้องการ verb หรือว่า adjective ถูกไหมฮะ verb 3 หรือว่า adjective อันนี้สอนไปก่อนนะหรือกรณีที่บอกว่าplus verb 3 จริงๆเนี่ยเราสามารถขยายเพิ่มเป็นเขาเรียกว่าในทางภาษาศาสตร์เราจะถือว่าเป็นแบบ complement คือส่วนเติมเต็ม
นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย widely concern พี่คิดว่า on อะไรดีนะครับ security of widely concern on human นะครับ safety and อะไรดีสมมุติก็คือ safety and well being ได้ไหมเรื่องเขียนยังไงวะ สมมุติพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเขียน hit อย่างนี้เนี่ยมันจะเคลียร์กว่างงไหมเพราะว่ามันจะเป็นการบอกว่า you concern security แน่นอนชัดแต่ว่า concern เกี่ยวกับอะไรนั่นเองทันนะโอเคลองไปไล่ทวนตัวนี้ได้ไม่มีอะไรคือมันผิดอยู่แล้วนะโดยไม่ต้องไป serious ว่าไม่ยอมผิดเลยเนี่ยแสดงว่าไม่เรียนรู้ใช่ไหมไม่เกิดการเรียนรู้ในชีวิตจริงนะครับแต่ว่าพอเราพี่คอมเมนต์เนี่ยพี่ก็ต้องคิดมาก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่แล้วซัดอย่างเดียวไม่ใช่ถูกไหมพอเราเห็นว่าแบบเฮ้ยประโยคมันสั้นไปเราก็ต้องแบบต่อเติมนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่าพอเราติวเตอร์ที่ให้ constructive feedback เนี่ยอาจจะไม่ accurate ทั้งหมดนะครับถ้าต้องการ hit จริงๆก็ consult dictionary ซึ่งเป็น Cambridge นั่นเองนะ considering it too prone to hiking may be true as these vehicles are composed of intelligent retrieval system อันนี้ดีนะมีการใช้ as เนื่องจากนะครับ it นะครับ it stole almost every detail of the car owners ก็คือเก็บใช่ไหมมันสามารถใช้คำอื่นนอกจากคำว่า stole ได้ไหมฮะเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนก็ได้แหละ remains พวกนี้นะก็ได้ the path of the way of cyber criminals to collect their personal information this path ก็คือ lead this lead นั่นเองนะครับ furthermore ลองเช็ค supporting detail ตัวที่2ของยูก่อนแป๊บหนึ่งนะ new update I คิดว่า updated information ดีกว่านะใช่ไหมจริงๆแล้วอัปเดตเป็น now ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าใช้ updated ก็คือ info ที่ถูกอัปเดตนะครับดีกว่า can be the cause of abnormal functioning engine can be ไม่ต้องครับถ้าเราต้องการบอกว่า cause you hit ไปเลยว่าเป็น cause ไปเลยก็คือต้องการ verb 2หรือว่า verb ช่องที่1ไปเลยท่านะมันขึ้นอยู่กับตัว verb อะครับกรณีที่ยูจะใช้แบบ can be done ได้ถูกไหมแต่คำว่า cause มันคือ generate ใช่ right let's say ว่าเป็น generate ก็ได้อันนี้คอมเมนต์ละเอียดนะความจริง SMI เนี่ยเขาไม่ได้ดูขนาดนี้หรอกเขาก็ดูแบบก็ให้แบบให้เลขในใจที่เขามีแหละ abnormal functioning of engine similarly if the equipment is inserted with faulty code that is undetectable an unexpected glitch can happen seen as unnecessary accelerating engine ตัวนี้ไม่ใช่ scene ก็บอกไปเลย causing ไปเลยใช่ไหมใช่ถูกปะthis may lead to ได้ครับก็ได้แหละเรื่อง content ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ content ก็ meaningful อยู่นะครับมั่นใจไหม precise ได้ไหม precise ก็ได้อยู่นะ concise ก็ผ่านนะครับมั่นใจกว่าแต่ตอนที่เขียนครั้งแรกนะครับใช่เพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องใหม่เพราะพี่เห็นโจทย์แล้วพี่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เคยเห็นวะเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแอบ question เบาๆแต่ก็เงียบๆไปก่อนนะฮะalright although it is occasionally unsafe due to having chances of being hacked and receiving faulty code อันนี้พี่มองว่ามันอ่านและเคลียร์ยากหมายถึงว่ามันอ่านแล้วดูเหมือนจะยาก
ลองดูก่อนนะ unsafe or insecurity automobile หมายถึงว่า fraudulent damage hardly detected ถ้าออกดูมันก็ต้องเป็น it is แน่ it is possible to have นะครับ new rising automobile which can lessen human insecurity and foster human safety safety แล้วกันได้ไหมประมาณนี้ป่ะไอเดียอยู่ไม่แน่ใจงงเหมือนกัน ยิ่งอ่านเองก็ยิ่งงงเลยฮะอ่ะประมาณนี้แต่พอสุด however พี่กำลังบอกว่าพี่ว่า incidental fraudulent แป๊บหนึ่งนะครับ the insert and security function the incident of fraudulent fraud code is undetected hardly ไม่เอาครับ undetected it is possible to have news arising automobile or AI ก็ได้นะครับ which can lessen human insecurity ได้แล้วก็ however positivity using autonomous car outweigh the shortcomings by ได้ครับอันนี้ดีอันนี้ hit นะครับผ่านลองปรับ wording ประมาณนี้นะครับได้แต่ว่าภาพรวมของ U ก็น่าจะอยู่ที่แบรนด์ 7.5 ละตอนนี้ดีไหม 7.5 writing ก็ play safe นะครับเพราะ TA น่าจะอยู่ที่ 7.5 นะครับ 7.6 เฉยปัดขึ้นส่วน CC ก็ flow แต่ว่าด้วยความที่ structure ที่พี่แก้ให้นิดหน่อยนะครับพี่ให้อยู่ที่ 7 แล้วกันได้ไหม VO hit อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีการ error นิดหน่อย 7 และ GR ถือว่า range structure อยู่ที่ 7.5 แล้วตอนนี้โอเคก็ภาพรวมก็ 7.5 แบบปัดนะฮะเพราะมันคือ 7.25 ขึ้นโอเคป่ะได้บอกว่าไม่อยากได้ปัดอยากได้แบบเพียวๆนะครับขอดูกราฟหน่อยครับสรุปกราฟให้พี่ฟังนิดนึงมันอันนี้เป็นพายช้าแหละครับบอกว่าเดี๋ยวมีรูปพายชาร์ตไหมครับผมลืมรูปแล้วครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่หากัน expectation เป็น pie chart that's it สักครู่นะพี่เข้าห้องน้ำแป๊บปวดฉี่
เป็นยังไงบ้างจะถามว่ากินกาแฟนี่มันช่วยเสริมพลังงานไหมครับ กาแฟเหรอครับ อืม กินกาแฟใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันมันไม่ได้ทำให้เราแบบว่า มีพลังงานนะครับ แต่ว่า คือมัน มันตื่น มันทำให้ตื่นครับ ก็เลยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบมีพลังงานนะครับ อ๋อแต่ความจริงก็คือถือว่าแบบกระตุ้นประสาทว่างั้น ใช่ นะครับเดี๋ยวหาก่อนสักครู่นะครับโอเคใจเย็นๆพี่จะยุ่งนิดหนึ่งช่วงนี้เพราะว่ามันต้องมีเปเปอร์แปลด้วยชีวิตก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามเกิดมันเป็นคนจะดีที่สุดอันนี้ compare 95 กับ 2005 กี่ปีอะ10 ปีเหรอใช่ปะ10 ปีผ่านไปโคยัง settle เพราะฉะนั้น the same gas ก็ถือว่า settle เพราะฉะนั้นจับ2ตัวนี้เท่ากัน petrol 29วิ่งไปลง petrol นี่ถือว่าลงถูกไหมครับ nuclear เพิ่ม others เพิ่มเพราะฉะนั้น nuclear กับ others จับเท่ากันเพราะฉะนั้นมี3 track นะครับเท่าเดิมคือ gas กับ coal ไปแล้ว1เส้นนะครับ compare ตัวที่เพิ่มขึ้นคือ nuclear กับ others ถูกไหมฮะเท่าไหร่ก็ว่าไปและสุดท้ายคือตัวที่ลงคือ petrol ถูกไหมอันนี้พี่สรุปคร่าวๆอย่างนั้นthat's itได้ไอเดียละมาเลย pie chart illustrate the two pie chart ก็ได้นะเคลียร์กว่า various type of energy production in comparison between in front คือ stop ผ่านครับ pass ได้อยู่ bingo นะครับ overall the amount of gas and coal production was most popular which account for over half and total energy production in the two periods เท่ากันถูกไหมหมายถึงว่าอยู่พูดเป็นสัดส่วนใหญ่ลองได้ whereas nuclear and other sources energy generate least percentage ก็ได้นะเพราะว่าเป็นการพูดว่าตัวมากกับตัวน้อยผ่านครับ only petrol เท่านั้นนะครับ which experience a decline in demand 1990 coal and gas coal แล้วก็ gas comprised respectively coal นี้มันเพิ่มใช่ปะเดี๋ยวนะครับ in which other than process จริงๆแล้วไม่ต้องบอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้งงพี่คิดว่า cross ได้ตัวนี้แค่บอกไปเลยว่าเปอร์เซ็นต์จากจริงๆแล้วบอกไม่ใช่อันนี้ถือว่าไม่ search นะครับเพราะว่าการขึ้นแค่ 1% เราจะถือว่า remain steady ถูกไหมใช่ป่ะ search หมายความว่ามันเพิ่มเป็น dramatic ถูกไหม dramatic increase ตัวนี้เราถือว่าเป็น search is that right นี่ก็คือในเรื่องของ word choice อะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นในการวัด meaningful sentence นะคือสิ่งที่คุณเข้าใจไหมนะประมาณนี้อันนี้พี่ recommend ให้แล้วกันนะครับไอเดียได้อยู่คิดอยู่นะครับแต่ตัวภาษาต้องปรับหน่อย contrast regard to other type of energy resource nuclear production this experience an increase in production for around 5% respectively on the other hand petrol มันลดลงถูกไหมได้ครับอันนี้พี่ไกด์ให้เพิ่มแล้วกันนะครับไกด์ไลน์ทีนี้พอเราดู3เส้นนะครับ increase อะไรบ้างก็ลองไล่มา x y z โอเคป่ะ decrease ลดลงยังไงบ้างก็ไล่มา x y z มันจะทำให้ตัวกรุ๊ปข้อมูลมันจะดีขึ้นนะครับ steady หรือว่าไม่เปลี่ยน unchanged สมมุตินะครับ steady กับ unchanged อะไรบ้างก็ x
I'm sorry x y z โอเคป่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากรุ๊ปเป็นจริงๆแล้วตัวแรกเป็นการกรุ๊ปข้อมูลนะครับกรุ๊ป info เนื่องจากว่าเป็นการเช็คในเรื่องของการทำ statistic นั่นเองเห็นไหม statistic หรือว่าการ report ผลนั่นเอง report study that's it นะครับมาเนี่ยภาพรวมแหละครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะแค่ปรับนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ recommend ให้เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆอย่างนี้มันจะตาลายให้เราสรุปไปเลยว่าสมมติพี่สรุปอย่างนี้อยู่จะเขียน paragraph แรกว่าตัวไหนมันขึ้นบ้างก็ไล่มาให้หมดตัวไหนมัน decrease บ้างก็ไล่มาให้หมดตัวไหนมัน steady หรือว่า however ใช้ transition เชื่อมโอเคไหมประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของแบรนด์ก็ต้องให้ไปก่อน7 ถึง 7.5 เลขที่เคาะก็ประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องแบบ improve นะฮะ how to group นะครับ info in each category okay that's it perfect ครับผมมีคำถามไหมก็เราลองไปดูทาร์ก2ได้ไหมครับได้เป็นไหนฮะวันนี้คลาสที่37แล้วนะฮะโอ้โหมาราธอนเหมือนกันนะเนี่ยสอนเรดาร์น่าจะคิดว่าไม่มีนะครับคิดว่ายังไม่มีใช่ไหมโอเคพี่ถามเป็นแนว reflection ได้ไหมครับให้อยู่ตอบนะได้ปะ reflection ไม่เชิงว่าแบบมันก็คือแบบความเข้าใจเราแหละที่จะถามข้อที่1ก็คือ what are the criteria of นะครับ getting Ielts writing เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ต้องทำก็คือว่าmake นะครับ differences of a quality writing นะแบบ 7 vs ได้ป่ะ vs 8ยากไหมอ่ะอยู่ต้องตอบคำถามพี่อาจจะยากนิดนึงนะแบบว่าพี่อยากจะรู้ว่าแบบเราคือหมายถึงว่า criterion ของแบรนด์8ก่อนแล้วก็จุดที่มันต่างสำหรับแบรนด์7เราคุยกันแบรนด์7แบรนด์8เนาะ you get to the point ใช่ไหมฮะถ้าคนที่ได้แบรนด์8เขาตัดกันถึงไหนอันนี้คือความเข้าใจนะยังไม่ต้องไปresearch อะไรมากตามที่เราเรียนกันนะครับตอบข้อ1ก่อนแล้วค่อยไปตอบข้อ2เพราะจริงๆแล้วมันเป็นคำตอบเดียวกัน โอเคปะเดี๋ยวให้เวลานะได้ไหมครับโอเคเข้ามาในไฟล์ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองเข้าไปครับผมได้ครับเข้ามาได้แล้วอะไรนะครับฮัลโหลเข้ามาได้แล้วโอเคลองให้พี่ให้เวลาก่อนนะครับเสร็จเมื่อไหร่ใจเย็นๆนะพยายามเขียนตามความเข้าใจก่อนเขียนเป็นyour own understanding okay okay that's it ลองให้เวลาเดี๋ยวสักตอนนี้10 นาทีนะ10 นาที
ฮัลโหลครับ ครับ อันนี้ตามความเข้าใจผมใช่ไหมยากไหม ยิ่งกว่าเรียน PhD ที่จุฬานะครับ ถ้าถ้าเทียบกันอันนี้ยากครับเพราะว่ามันแบบว่า แต่ว่าผม เพราะ ต้อง ว่า เพราะว่ากรณีที่เรา expect band สูงๆเนี่ยเราต้องพยายาม generate ก่อนว่าเรารู้อะไรบ้างนะครับถูกไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับ precise concise อันนี้ยากที่สุดนะครับเขียนให้สั้นแต่เขียนให้ hit word choice should be suitable for topical sentence อันนี้คือในเรื่องของ word formation word choice นั่นแหละก็ยากอยู่เข้าใจได้เพราะฉะนั้นพอเราทราบพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัว checklist ให้เราไป detect โอเคไหม grammar variant นี่ได้จริงๆแล้ว grammar variant ไม่ต้องแตะก็ได้เพราะมันได้กันอยู่แล้วนะครับ redundancy อันนี้ได้แล้วก็ repetition ก็จะเป็นพวกcommon error นะครับในเชิงของการเขียนเก่งมากทีนี้ differentiation ลองมาไล่ดู band 7เนี่ยต้อง unclear ไงวะเดี๋ยวนะ pollution ก็คือไม่เคลียร์ถูกไหมแบน8นะครับ โอเคอันนี้คือประโยคก็คือ clear เนาะให้เข้าใจว่า clarity ถูกไหม clarity is a key ถูกป่ะโอเค inappropriate word choice band 7ถ้า inappropriate word choice ตัวนี้ก็ยังเป็น band 7ถูกไหมอันนี้ก็ยังเป็น band 7ถูกป่ะส่วน band 8เนี่ยคือต้อง appropriate natural and understand ก็คือ appropriateness ถูกไหมแล้วก็ formality อยู่เริ่มมาแล้วเห็นนะก็ detect ไปตามนี้ก่อนมีอะไรอีกที่ผมแป๊บหนึ่งนะทำไมวะสักครู่นี้ก็ประมาณนั้นไม่เป็นไรก็พอเข้าใจนะครับก็ตามนี้แหละให้อยู่ recall ด้วยตัวเองจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ พร้อมยังหายใจลึกๆครับผมตัดไปทำอะไรต่อพี่จำไม่ได้ว่าเราหยุดที่หัวข้ออะไรผมจำได้ไหมครับลืมไปแล้วเหมือนกันครับ อันนี้ลองไล่เช็คด้วยกันว่าพูดไปหรือยังพี่ไม่แน่ใจเหมือนพูดไปแล้วปะอันนี้ยาก ยังเหร ถ้า อ เรื่องยูนิฟอร์มนี่ยากมากเพราะว่าไอเดียตัน งั้น skip ไปก่อนก็ได้นะหรือว่าจะพูดไหมแต่ว่ามันเยอะมากเลยนะ education essay education นี่โหworldwide มากเลยพี่มานั่งเช็คตัวเฮ้ยไอแบบไม่คือแบบมันเยอะมากก็แบบพยายามรวบรวมทั้งหมดแต่ว่าพวกนี้เป็น discuss คือพี่มองว่า speaking มันก็ต้อง discuss ตัวยากๆอยู่แล้วนะครับเพื่อ make sure ว่าเราจะได้แบน8แต่เรดาร์ได้นะเพราะเรดาร์สำเนียงได้แล้วก็คำศัพท์นะครับ fluency ไม่ต้องพูดถึงก็ดู sound natural นะครับ alright so for this question right พร้อมนะพร้อมแล้วยังถ้าไม่พร้อมโวยวายได้ครับ อะไรก็ได้ Alright, so some schools are very strict about their school uniforms and the appearance of their pupils, right? While other schools have a very relaxed dress code. What are the advantages and disadvantages of a children having a school uniform here? There are two perspectives to consider, and there are advantages and disadvantages of forcing children to wear uniforms of the school. I'm going to start with the advantage first. First of all, I would say that children or students who wear uniforms of the school and who go to school, it's recognizable, and it also they can stand out in that school. And also, if some students are talented at something, or if they do good things, like they do something morally, then if other people see what they do, the actions they have done,
they might be appreciated, and also that will be like that will possibly be a spike of popularity of the school as well. Yeah, but on the other hand, the disadvantage, yeah, there's some drawbacks of wearing uniform. According to my opinion, I think that uh, it's quite unnecessary to wear uniform because most of students who start going to school, like some people who study on site, they should always overhaul their wardrobe, and also just they it's like I would say it's waste of money to like buy a uniform. It's going to be it should be it should be common to wear anything we want, or wear uh clothes like casually, like without wearing uniforms. That's going to be better. I see. To me, I have no just because it's all about like yeah, we can say like the first aspect is all about like people freedom of choice, right? I mean, let's say like to those students who have their own way to choose what they want to wear. So it doesn't necessary to follow the rule or regulation that we have to wear. I mean, wear a uniform or comply with the school regulation here, just because we talked about freedom of choices, right? But anyway, in terms of like I think for some school setting, it is important to say that school uniform is mandatory for student or for students, just because in order to make sure that it's all about like equality of a student. It's because we are, let's say like if you're supposed to be a student, so you have to wear just only a school uniform. It doesn't impede or penetrate others clothing like a fashionable trend, just because it's different. It might have some perspective toward this kind of thing. So I think advantages and disadvantages might be equally important to talk and discuss with having a school uniform here. That's it. Okay. พี่ไม่มีอะไรมากนะครับก็เงียบๆก็พูดแบบกลางๆ moving to next one, right? เอาให้จบนะ In some high schools, part of the curriculum requires students to participate to community work, such as helping the elderly or disabilities. Actually, yeah. So in what ways do children benefit from this? And then do you think it should be part of curriculum? Personally, I think the curriculum shouldn't require students, or it shouldn't be obligatory to for students to participate to community work. It should be something like voluntary thing. They should be willing to do a good thing, like helping elderly people, or like helping the community to like get better, clean just like clean the roads, or reducing the chaos in society. Yeah, it should be something that we should teach them to be willing to do that. It shouldn't be, but actually it's necessary to teach children to do that kind of thing. But to me, I don't think that it should be part of curriculum. But actually, it should be involved a little bit in every subject. Like for example, like learning mathematics or science, or every subject teacher, when they're teaching their students about that particular lessons, they should like tell them a little bit that you should do this kind of good thing, that's good for you, and also if you die, you're gonna go to the heaven. Yeah, or like offer them or probably we can
offer them a reward. We can give them a award if they have done something, morally. I see. So meaning that for the current curriculum that I would say that several schools did not add any kind of this kind of activity or participate to the local community or helping other elderly or disabled people to help them from such struggling would be a core, right? A core subject into the curriculum. So do you think it is okay, right? Not adding any, some kind of this activity to school curriculum? อันนี้ถามคำถามนะครับ ใช่ใช่ถามไปว่าแบบเฮ้ยเพราะปกติเนี่ยโรงเรียนเขาก็ไม่ได้แอดอยู่แล้วถูกไหมเราก็เลยรู้สึกว่ามันเวิร์กใช่ไหมฮะมันโอเคมันมีครับมันเป็นวิชาบังคับครับ มันเป็นวิชาบังคับเหรอ ไอวิชาจิตอาสาครับมันต้องทำครับถ้าไม่ทำก็คือตก I'm sorry. I never thought that it is necessary subject or core curriculum for this kind of activity. I'm sorry for that. So meaning that you disagree to be a part of curriculum. Is that right? Yeah. Yeah. All right. Thank you so much. Perhaps moving to next one. ใจเย็นๆครับ Radar. Okay, so the best way to have underachieving pupils is to have compulsory after schools activities which they must attend. So this way, they will become more involved in school and their grades will improve. To what extent do you agree or disagree? มันวิชาบังคับนี่เขาต้องเข้าเรียนนะครับบอกว่าคนที่เกรดไม่ดีมีไหมอันนี้เราขอคิดหน่อยอันนี้ตอบยากมีนี่ใช่ไหมเหมือนจะมีนะ like nowadays in educational system like for example in Thailand most of adults they tend to force underachieving pupils or students who like you don't usually learn someone who dislikes studying like any subject and they have no goals in their life. Actually these people are being ordered to study instead of being motivated to learn something new. So according to my opinion, I really disagree that some activities in schools should be compulsory for a particular underachieving pupils. Like it's a kind of unreasonable purpose of forcing them to study something that they don't like to do, and also it's not okay. It's not work because like most of students we can like see in reality that naturally like humans when they feel like they are forced to do something, when they feel like that this is necessary or this is mandatory to do, they want to do that because they will avoid doing that. Their brains will think like they will hold themselves back from doing that thing. So that's not going to work. Instead, we should the whole systems of education should motivate more and more people. They should encourage these lazy students to study more by offering them a bright future, and also with some jobs we can tell them that if you get a good grade or if you achieve a high grade or academic performance at school, and then you can submit this kind of like certificate or something like that to the to apply for a good job in the future, and then you are going to be
successful and prosperous person in the future. And yeah, like we should tell them, we should let them know, and we should let them realize that what suits their life the most. And we should let them realize as well that like we should let them and allow them to pursue their passions. I mean, their real passions at what they like to do, because when people have passion, when people have something that they that when people have something that they are ambitious to achieve, or when they have their own goals, they are gonna be more determined to do that. So that's going to be a better solution to to solve this problem of having more and more underachieving pupils. Mhm. So personally, I think this is the best way to have underachieving students is to have a compulsory course or tutoring school, right? After school activity, which they must attain. To me, I think that it depends on the size of school. I would say, so basically, if we consider small setting or small school setting, it would be happen that we can let all underachieving students to study for a compulsory or tutoring school after classes, right? Just because it's kind of like it's all about like effective management that we have to let them study in the same pace of a study. And I think that we should not, a teacher should not let student, behind, right? Okay, feel like they feel bad or let them behind on schedule. I mean, it's behind the school expectation, things like that. But anyway, when it comes to talk about a large school, so it is important to see that how effective management to let students study would be happen in easy way or not, just because it's all about like it's it I would say that it is a must to talk about budget, right? Allocating budget is a key to let them study. So some parents may send them to study for tutoring school just because it depends on the financial status too. So to me, I think maybe just a small setting it would be possible to do that, but in reality, it is hard to make them study in a school setting, in my opinion here. That's it. Thank you so much. Moving to next question here. Some people think that parents have the greatest influence on their child academic development, while others think that a child's teacher has more influence. Discuss both views and give your own opinion here. So this is quite a controversial statement that different people have different point of views, right? So first of all, I'm going to explain about the first view first, like about parents who have the greatest influence on their child's academic development, why they think like that. So firstly is that like probably some students, like for example, my friends, they have prosperous and successful parents. His father is a businessman, and also his mother is a doctor. Yeah, and he gets demotivated by his parents every day. And he also wants like to be successful like his parents, because he knows that he probably, I would say he believes that he has his innate ability to think, and also he's smart enough because his parents are enough, right? And also his household financial status is
is not like yeah, it's not bad. He's a little bit rich, but not like a millionaire. So that's kind of motivation that drives him to um like to be more determined to be to be working in a profession that he wants to. But on the other hand, um, some people claim that it is like so some people claim that teachers have more influence on child's academic performance. Uh, in my perspective, I think is these people think like this because it depends on each teachers as well. It depends on each student as well. And as I said, it depends on teachers because most of talented teachers or well qualified teachers, these people can give like I mean these literate people like professional teachers they know well how to teach their students to um like to how to teach them better, and also they know the approach or they have their own specific method of how to entertain their children while they're teaching their children, and also they might have some techniques to not get their children distracted by phone alerts or social media or phones. Yeah, they might have their own regulations that are not too strict for their children. Yeah. So and that might be a kind of thing that makes students want to get a better academic performance to just because these students um, might want their teacher to be proud of them. Yeah. Mhm. All right. So to me, right, some people think that parents have the greatest influence, and others say that teachers should be more. Okay. So to me, I think parent is a key. I would say that first of all, we can talk about parents, right? Just because I think so every child, so for all, like so most of students they depend on their parents when they got to study. It doesn't mean that it depends on the parents, but I think they should rely on parents for some reasons to study more. For example, like if you are talented in music, right, or musical instruments, so in order to make sure that or proceed you to become expert or better at music or musical instruments, I think parents should give an opportunity to study more and more or allocate any kinds of like tutoring fee, right? Okay, tuition fee, let's say, to support. So this is one of the factors that can say that the greatest influence toward student behavior or academic performance should rely on the parents too. But I think that parents totally understand what their children need to study and they still support. In most cases, for a modern society, I can say like that. Anyway, in order to make sure that the child development or even achievement, particularly in academic performances, the teacher has a big role to monitor or even to facilitate how well they can study in the school. Just because I think that the students should rely on the teachers too, not just only instruct or teach them for a core content or particular subject in daily, but I think teacher should monitor their behavior in order to make sure that it can become a good student with a good trait of
a person who can live in a social, right? So both responsibility of parent and teacher should go in the same way in order to make sure or shape student to become a successful person later on. That's it. ก็ว่ากันไปไหวใช่ไหม Moving to next question 19. In some countries, girls and boys are educated in different schools rather than in the same schools. What are advantages and disadvantages of this? นี่เหมือนคำถามนี่เหมือนเคย เคยพูดไป ไอ้ แล้ว เรื่องไม่ครับหมายถึงว่าเรื่องนี้เหมือนเคยเจอใน reading อะครับ ใช่ใช่เหมือนเคยเจอในเอเซที่ไอสอนไปอ่ะเคยเจอในช่วงที่เรียน reading กับ writing ถูกไหมแต่ว่ามันจะเป็นส่วนของ writing นะYeah, it's quite interesting. Like to answer this question, in some countries, some people claim that there are some schools should like should be open for enrollments for all the boys, and some schools or all the girls only. But yeah, there are both advantages and disadvantages. First of all, I will start with the advantage first, or pros. So, firstly, when we separate these two genders in different schools, like boys, like this school is for boys only, and another school is for girls only. So the main thing is that it helps children and these students to not get distracted by the opposite sex. Like what I mean by that is that, like, for example, in my school, it's kind of it is school. Like in my school, it's mixes between two genders, right? And then when people attend the classes while they're learning or studying the lessons that their teacher is teaching, they might get distracted by the opposite sex by looking at them or talking to them like flirtatious way, like, so yeah, it's kind of thing that we can consider, and some people think that this is unacceptable, and or like probably it might lead to a bigger problem, like a pregnancy or like something like that. But there are some disadvantages of this as well. Like if we combine these, like if we allow both genders of humans or both genders of students to study in the same school, it's going to be better in another way. Like what I mean by that is that they can be more interactive with their opposite sex. They can be familiar with the opposite sex as well, and that's a good experience. They can share something that's like, for example, girls can share what they have to boys, like their hormones, their activities that they like to do, and boys can share their activities to girls as well. Like boys love playing games and girls tend to go shopping, something like this. And because in reality, like if girls and boys are separated to study in different schools, but if they graduate from the university, when they need to go to apply for working in some companies, actually in reality their colleagues can possibly be the opposite sex anyway. So it's not a big problem if they start studying with the opposite sex earlier when they are a young people.
Mhm. I see your point here. To me, I think in some countries, girls and boys, I think co-education, right? Co-sex girls and boys would be, to me, I think would gain more advantages than disadvantages. Just because I think like with a different physical, mental, spiritual uh, between girls and boys. So we can say that it's a different that we that the students or boys and girls should learn together. I think that in terms of decision making, it might have potential toward boys, right? Or even in terms of delicacy or thing like tidy things like that. So the way that a different sex behave is a different meaning to it. That thinking. So I think is we want to broaden perspective, right? Among girls and boys, it should set mix mix between boys and girls to study together, just because some kind of thing that we can see like for the single sex can prevent something, but in reality when it comes to the real life, we cannot deny that boys and girls, or they're going to see some different opposite sex to interact to each other later on, not just only in the school setting, but maybe outside from the school, they're going to have like chance or opportunity to do so. So I think just make up that both girls and boys to study together, and then they can learn to each other, and just try to suggest or prevent something that it might making worse if it can happen in that situation. And that's it. All right, good. Moving to the next one, question number 20 here. All right. In nearly all science courses at university, there are significantly more male students than female students. For example, like we can see like in engineering or medical study, right? What is the reason for this, and what could be done to balance out of the members? Mm-hmm. It's pretty deniable to like talk about this, because I would say there are some traditional beliefs of people in some countries, especially in Thailand. There are some like it's kind of orthodox belief that Thai people have passed on through several generations, that women shouldn't work, women should stay at home, they shouldn't study more and more, they shouldn't learn new things, they should like stay at home uh, and then do a housework, and then men will be the person who will work for finding money, like also to support a household financial status as well. Yeah, so I think this is one of the reasons that why all sciences courses at university have less women than men. Mm-hmm. But yeah, it actually happens to every kinds of profession, every types of careers, and I suggest that there can be a solution to balance out the members. Like we should, first thing that we should do is that as we are as we are a human who live in a new generation of the world, and also in most of developing countries, we can see that like in America, in the UK, yeah, most of women, yeah, like most of them, they eliminate these kinds of beliefs. Yeah, they have got rid of that for a long time ago, and then they just start working. They, or some women are a billionaire. They run their own business. Mm. And that shows that
women and men have the same ability. It depends on what people think. It depends on people's mindsets. What's and also it depends on their how to say, like their budget um, to attend classes, to apply for courses, to study new things, or also the mindset of um, being in a risky situation all the time, like, to improve themselves. Yeah, it is kind of, yeah, and one of the solutions is that they should, like, yeah, as I said, people like us, like young, the people whose age is it's lower than 20 or lower than 30 was yeah, people like us should encourage more women to participate the sciences courses, and like we should establish a good mindset for them. That's um like it is kind of equality, and we should like explain to them that every people have their own innate ability or capability to do some kind of thing that they want to do. Yeah. All right, thank you so much for sharing here. So it's all about like, so to me, I think it is the reason for this is that the innate, that we cannot deny that for some genders, they're going to have like a potential toward skills or potential to study better than different genders. I mean, so let's say when it comes to talk about like engineering, so it is true that male students should study for this kind of thing, just because I think men prefer to study on things, on product, on mechanism, or on something movement, right? Instead of study to admire or sympathy, empathy of other people. So we can say that when it comes to talk about nursing, education of nursing, or that we have to take care of patient or be sympathy, empathy, or toward psychology, things like that. So it is possible that women should do better than men, just because it's all about like kind of heart, or mindfulness, things like that. So I think the difference of biological differences is a key for this reason. So in order to balance, I don't think that it should be balanced, but I think that when it comes to talk about what you are going to choose to study in university, so what you need to come up with your own is that what are your skills or potential that you can hands-on toward the future career on, or even do you think you will finish it in time just because you're skilled or you're strong enough to do that, things like that. So when it comes to talk about gender equalities, I think science or even medical study, engineering, it doesn't mean that it should be allocated in the same way, is that right? Or equally allocate to those women and men to study in the same place. But I think that it should support if for, let's say like we can see that a woman cannot it's hard for a woman to become a leader in reality, but I think women should do if they're gonna have some supportive from let's say like government or even a family, friends, things like that. So the different perspectives should be added in terms of balance how they can achieve in that courses. In the end, I think it's not just talking about balance genders equality here, but I think it should focus on expertise or even the skills required toward what they can achieve in their goals. That's it. Moving to next one, right? Okay. Some people think that it is beneficial for all people to learn something new, while others believe that once a person is past 65 years old, right?
it is too late to learn. So what about your opinion here? เมื่อกี้เผลอปิดไมค์ครับ All right. Um, um, according to what people claim that it's not beneficial for old people to learn something new or to adopt new things in their life. But actually, I strongly disagree with this. I think this is like it doesn't limit any ages of people, and it also like every people like every ages of people, these people can learn anything that they want to, because I think that knowledge is unlimited, and even though you are like 100 years old, or if you are over than that, it's impossible to learn everything in this road. So it's kind of thing that it should be continuous, and consistency of learning is the key. Like for example, like Bill Gates or Steve Jobs, I mean, even though they are so old, like their age is around 60 to 70 years old, then they are elderly people. Some people say that they should take a rest, they should be retired and be relaxed and just stay at home. But actually, I don't think this is a good mindset, because one thing is that if these elderly people, if these old people, if they still work for their life, if they still find new experiences without caring about their ages, without caring what other people consider them to be unacceptable to or unsuitable to learn new things, this is going like this is kind of exemplary behavior. I mean, they are a good role model for um, like young people or for teenagers. They and also in this technology driven era, Mhm. yeah, like in this modern era, like there is lots of technologies. There are widespread technologies like in the society or in many developing countries. Like there are AI or artificial intelligence is involved, and it's getting related to our humans life more and more. And then if old people or people who lived in the older generation, it's going to be difficult for them to understand what the world is happening. They're gonna they're not going to understand about like what's kind of modern thing that is coming in the future. I mean the all the possible things in the upcoming future. Like for example, cryptocurrency. Like if some old people, if they are not retired yet, even though they are 70 years old or 80 years old, when they run their own business, like, and if they don't understand what cryptocurrency is, if they don't know how to invest, and then they don't know how to use technology, that's going to be um, quite hard for them to continue working at that business. And also I mean the developments doesn't catch up the improvements of the technology. Like the knowledge should be updated all the time, because and it all furthermore, if old people apply it's not no if old people are a boss, and if they recruit the applicants whose age are like 20 or 30, they are young, so they can these people from different generations can share different things, yeah, that they have experienced in their life before. Mhm. Some people think it is beneficial. Mhm. I see. To me, personally, I think
it's possible for everyone to study in any kind of ages. I mean, in any the point of age. Let's say like we study hard, we study several subjects while we were at high school. We study more specific while we choose to study at university. We study for soft skills or practical skill when it comes to work with other people. So we should learn about that. We study more and more in terms of confidence, how to make your confidence, how to deliver presentation, how to talk with other people in front of the class when it comes to be professional in your work. And we sometimes study for more and more just because we need to know something in particular. For example, in terms of like a technology, all right, or even a subject that you're really interested in, like you mentioned, cryptocurrency, right? It's all about like how to get money in direct way. So I think any kind of person may miss some kind of knowledge at some point of time. For example, like if those people miss something from the age of 30, it's not late. It's not too late for them to start studying again at 65. But it's depending on the capacity of their brain on memorization at that time. Just because we can, it is acknowledged that we can accept like the memory loss when it comes to degeneration of your physical or when you get older. So at the point of 65 or more than 65, it might not be function as it used to be when it comes to talk about memorization or learn something easily. So I think it's depend on people and other factors related to. But if we can talk about everyone have the right to study or learn, just because learning can start from young age until you die. So if we want to acquire or getting some information to infuse in our brain, it's fine to do that at any time, at any the point of age, right? But you need to consider the factors contributing to how well you can study or how well you can gain such knowledge effectively. That's it. Thank you so much. สนุกสนานนะครับ ยังได้อีกนะ พี่พูดช้านิดหนึ่งนะครับวันนี้เพราะพี่กลัวแบบเราพูดเร็วแต่พูดช้าพูดชัดขึ้นเนาะ All right, moving to 22. It is thought by some that a school teacher's role is to motivate and inspire students. However, other people believe that a teacher's primary role is to pass on knowledge or give students knowledge. What do you think is the role of teacher here? Yeah, both the point of views are true and it's quite correct. And I agree with these two of point of views. Yeah. So personally, I think the role of a teacher is like first thing is that they should inspire students to learn and to study by entertaining them while they're teaching their students. Yeah, and also teachers also, yeah, it's kind of necessary thing and it's common in every school. Yeah, because the duty of a teacher is to pass on knowledge, is to give them or provide them a knowledge to students. Yeah. So that's the role of a teacher. Yeah, I see. All right. So to me, I think a great teacher should do several responsibility related to themselves as well as students. So I think if an English teacher motivate and inspire students that how important it is of becoming fluent in English or emphasize the way that we can be fluent of English, right? And then a student can achieve this. So I think this is a necessary, this is an essential thing that
a great teacher should motivate and inspire students to become successful later on. And I think passing on knowledge is a key just because it's fundamental. If you are a math teacher, so you need to understand and comprehend the details, right? Content, useful knowledge, and then pass on students in order to make sure that a student can study and understand what you are going to give them. But anyway, some kind of knowledge is a lot. So in this current era, we can see like students can study by themselves, meaning that teacher roles on passing on knowledge is less likely to be acceptable in this kind of dimension. So I think teachers should adapt themselves to give just partial knowledge that is necessary to the student. For example, like we can uplift the way that we can pass on knowledge into practicality or authentic world. For example, like if you study mathematics, they're thinking about like how we can create something that is related to numbers, right? And how to make the world better place if you teach science, and how to make student gaining some money if you teach economy, things like that. So this is the way that we have to understand. I mean, the teachers should understand in order to make sure that the student can become succeed later on. Yeah, successful later on. That's it. อีกสักข้อหนึ่งนะไหวปะสนุกสนานนะฮะมันเป็น education ที่ก็จะอินนิดหนึ่งต้องขอโทษอยู่ด้วยแต่ถ้าเป็นแบบ medical หรือว่า science อาจจะต้องฟังเรดาร์อย่างเดียว right okay moving to next one I think fewer schools are requiring students to learn and improve their handwriting skills so do the advantages outweigh disadvantages of this trend เขียนตัวหนังสือด้วยมืออย่างเช่นหมอเนี่ยจะอ่านไม่ออกใช่ปะถ้าเราไม่ฝึกให้เขียนตัวหนังสือดีๆเนี่ยจบไปหมอเป็นหมอปุ๊บจะสร้างปัญหาให้คนที่ทำงานด้วยถูกไหมสมมุติว่ายูไม่ยอมปรับลายมือแต่ว่าหมอเนี่ยมันจะหมอส่วนใหญ่ลายมือจะ let's say ว่า it's hard to be readable right so unreadable actually but in the context of hospital so I think nurse understand completely what they are supervise to their medication so it is important or not to improve handwritings in the modern world I don't think that the advantage of improving handwriting skills outweigh the disadvantage. The thing is that there are a few advantages of using or improving handwriting skills in our daily lives. Like, for example, if we write a letter and then deliver it to some people, like it's going to be better and it's going to be quite useful if we have handwriting skills. I mean, what I mean by that is that some people, when they write something, their handwriting is so bad and it's not understandable, and the readers will get frustrated when they read something that they cannot understand. Yeah, so that's just one thing that I think it's necessary, but it's a little bit necessary for improving our handwriting skills because at schools, I don't think that teachers or educational system should add the subjects of handwriting skills into a curriculum because that's I would say honestly it's a waste of time, and instead we can learn something that is more difficult for students to learn by themselves, like mathematics or science, like or we and also we can build more laboratory room for them to do experimentation and also do like test, like something like that. Yeah, rather than forcing them to
improve their handwriting because this skill you can it's kind of practical skill, but you can sharpen this writing skill at any time, anywhere. If you stay at home, you can like grab your pen, or your pen and your book, and then just practice writing every day. And I believe that your skill will be improved one day. But and also this is for additional explanation is that like the disadvantage is that, as I said earlier, like it's a waste of time, and instead of improving our handwriting skills, also in this current time, in this current period, more technologies have become more popular. And more popular, like such as computer or iPad or like mobile phones. And actually when we text the messages, or when we write the reports, or when journalists when the staff or the journalists, when they write the news, and when they publicize these news to the public, they use computers, they use technologies by typing. So actually, instead of instead of sharpening our skills of writing, like by using our hands, I think we should pay attention to the skills of typing more and more, because it's pretty common in these days. Yeah, and it's not like in the previous generation that we did not have computers, and when we send messages, when we tried to communicate to other people, we always wrote a letter. Yeah. That's it. I do agree, totally agree with you. เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร So I do agree that it should be cut out for handwriting skill, and this is no meaning to improve handwriting skill just because we can see like right now we can use some equipment or technology to improve a bad handwriting and become readable writing later on. I guess just because for some aspect of like a doctor assign nurse to order some medication, but in this context the nurse fully understand what the doctor assign or order, so there is no problem to talk about that. And in order to make sure that handwriting is perfect, so I think typing is a key to improve, just because everyone have to type in on a computer and a touch screen. Or I would say that other aspects of improving student ability is more important than improving handwriting here. Yeah, for example, like critical thinking, language skills, or even number of skills, things like that. That's it. ประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้เหนื่อยมากเหนื่อยไหมนะครับก็เดี๋ยวลองไปไล่ดูทั้ง23ข้อนี้เนี่ยชอบข้อไหนก็ลองเขียนมันได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งดิสคัสต่อนะครับโอเคเดี๋ยวจะให้เปิดดิสคัสก่อนถ้าจบเสร็จปุ๊บแล้วก็พี่ก็จะขอครึ่งชั่วโมงให้เราฝึกฟังยากๆนะได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ายูพูดไปเลยทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกมันอาจจะหลุด concentrate ไปหน่อยหนึ่งโอเคนะ alright see you next week มีบอกว่ามีเช็คเอเซนะครับเพราะว่าเหมือนยังมีเอเซเหลืออยู่ครับที่ยังไม่ได้เช็คครับหมายถึงว่าหมายถึงว่าจะเช็คเอเซพรุ่งนี้ได้ไม่มีปัญหาพี่ชอบเช็คอยู่แล้วเอเซยูเขียนมาอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวกะจะเขียนอยู่ครับโอเคได้ลองเขียนดูพี่ชอบคอมเมนต์เอเซแต่ว่าคอมเมนต์เอเซคือคอมเมนต์คือหาข้อผิดอยู่เข้าใจป่ะหมายความว่าสิ่งที่ถ้าอยู่อยากคือไอก็ค่อนข้างบางครั้งเนี่ยพอเขาคอมเมนต์เขาจะดูเป็นภาพรวมถูกไหมครับแต่ว่าไอละเอียดนิดนึงตรงที่ว่าแบบ between the line เลยอะ sentence ต่อ sentence เลยอันนี้อยู่ไม่มีปัญหาเนาะโอเคไหม improve writing ได้เนาะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราคอมเมนต์เอเซทีไรอะเครียดทั้งครูและเด็กเพราะว่าตัวติวเตอร์ก็จะ expect ให้เราเขียนดีขึ้นตัวเด็กก็คิดว่าตัวเองเขียนดีแล้วก็ไม่ได้อยาก improve มากขึ้นกว่านี้แล้วเหนื่อยทุกอยู่ต้องเข้าใจว่าแบบโมเมนต์ของเพราะว่าคนเขียนจริงๆเนี่ยเขาจะเหนื่อยไงแต่ว่าอยู่ต้องแลกด้วยการเขียนนะครับปรากฏจะเขียนได้ดีเขียนเก่งเขียนเป๊ะมันก็ต้องamount of time that you need to consistent practice and that's it นะโอเคตามนั้นลองเขียนมาก่อนก็ได้แหละพี่ค่อยว่ากันนะครับ thank you so much 23จำไว้ด้วยนะจบที่23โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ